martang yang mahita asini roha madihamu doho dame nasian de bata amata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamu donga saha porsiaon hatani di bata dihita iwana tarsura di Yohanes bidutulu ayat 10 satu ayat 10 songono mahatani di bata. Dan adong namana tu banua kijang ia sonang tuati sian banua kijang ima anak ni jalmai na di banua kijang hian. Jadi songon nang pinatibuni si Musa uluki di halongonan songoni naing patibon anak ni jalmai. Asa dapotak kang uluan na saling-liling na ganup na persia di ibana. Ay songono do holong ni rohani di bata di portibion pola do anak na nasasadi di lehon asa nang mago ganup na porse di ibana asa hanguluan na sangliling na di ibana. Ay dang na disuruh di bata anak na itu portibion asa uhumon na nang paluon na portibiot tahe ubahin na disuruh. Dang siuhumon na porsea di ibana alai anggo na so porsei nunga hona uhum ala so porsea ibana di kuar ni anak na sasada ni di batam ido sahana huria ni Tuhan tanah hina hulongan di bagasan Yesus Kristus didok akka nabisuk ia ngulu tahun di perhatudus do songon garpa. Garpai dipakai di sada alat untuk keamanan salah satu gedung, salah satu di bagas, nang salah satu di kendaraan, nang songoni garpai do tadok rupane laho mabain sada kenyamanan. Alai somalna ditoppa sada garpa laos mangiuk donang ima anak kicu lapatanna ikutong do sada pasangan garpa dot anak kicu dang marguna garpai moludang adong anak kicuna jadi saling membutuhkan ido nang berengota asa laos ga bisa da mabuka garpai ikon ido kuncinan jala ido nanang ido tadi bagasan turpukon kunci salah satu di lehon Tuhan Yesus do ima tu si Nikodemus taringo tu surugui taringo tu holong ni rohani debata narodo borngin si Nikodemus madapoton Tuhan Yesus Kristus ima songon sahala si tuani hala Yahudi nama kata hatai nama sihol ima madapoton Yesus jala disido berengota ima ditarengoti taringot tu jolma na tubu paduhalihon dang tarbahesa marnida harajauni debata anggo sutubu paduhalihon jana gawe salah satu kunci laho masuk ima tu inganani ima porsea di Yesus Kristus hidup ben nataida takas do di patorang di turpugon taringot tu panadayota tu harajauni dewatan jala taringot tu harajauni dewata na ginomparkon manang nanido na di bagasat turpugon ima na mangulu di bagasan toddi atong ido na taida jala na tarajumi di bagasan hatani dewata na manugunugu kita asa berengot tama di pakatayon ni Tuhan Yesus do si Nikodemus mangalehon sada kunci sada patokan harajaon ni dewata
ima holong nai tung digo barhon tung uli jaladang hapalang holong ni rohani dewata tu portivion. Ido masai menarik di ayat 10 nomi ay songonod do holong ni rohani dewata di portivion pola do anak nasa sade di lehon asaw ng mago ganup na porsiya di ibana asa hanguluan na sanggiling na di ibana. Ima na marlapatan pabuakon holong ni rohani dewata tu portivion dakolan terbatas dan dibatasi ingan alai dipakai do hata portivion manang hata kosmos na mencakup mai ima tusudi natinopani dewata. Ino berengota dipatuduhon holong ni rohani dewata dan dibatasi. Alai dipatuduh do balgani holong ni rohan dewata na patar marhite haroroni Tuhan Yesus tu portivion ima nama dok dewata nagabi colma na sumehod dirina hut mangodolhon sasadau ni akka napor seeng. Atau nanang patorangon ni Tuhan Yesus do tu si Nikodemus di bagasat 30 tahun ima taringo tu didok ma berengot tama disi salah satu pakkataion pola do digobarhon do songon na nidok na nakaningani songon na pinatibon ni si Musa ulok di halongona songoni na patibon na anak ni Jolmain. Dia kadong asaha persyaon na marlapata dui asa na nang dohonon na tuhita ima bahwa di bagasan 30 tahun nunga digobarhon ternyata di pada narubi nunga digobarhon marhite ima si Musa napajongjong uluk tudung ala ni pangalaho ni bangsoi ala na semarungutungut do ala ni juga ni bangsoi mangulahon akan ajahating gabi di parode patado uluk lau manurbingi na sida ala las disuruh dewatado narona sida manol sole ima martangiang tu dewata marhite si Musa disuruh dewatado si Musa pajongjong uluk tudung api jalan nasa na mangarup tu ulung tutudung urung api malum jala manguluman namarlapata dui sada gobaran ima halak na porsia halak na macalo ia hamatian ni Kristus manaluhon dosa pangalaho hajahat ni Jolmai di hamatian ni Tuhan Yesus na tersilangi imana betul nunga ditaluhon ibana dosa do hagalihon ni Jolmai. Alani di pasaha masa ada pangatusion ne baru tu si Nikodemus di pangatusion ne barido berengota namarlapatan di gobarhon di si ima songon na pinatibo anak ni Jolmai hataon mertudu-tudu taringo nang masa tu Yesus na dipatibu ibana di hau pinar silang mabuan sadahai baru marhite hama matena di hau pinar silangin jala ganup jolma diro i manakaningani jolma na porseya tu Yesus anak ni Jolmai ma dohot ibana jala didok ibana na tubuh di ngolune baru los takas manada di harajau ni di pata harajau ni holong do asini rohana jupang mahanguluan i mahanguluan na sora suda na binuan ni kuci Yesus Kristus dinaro Yesus anak ni debata dadalahu mabuan paruhuan pakapar dosa alamu kanguluan na saliling naro asaw nang mati Jolma di bagasan dosa nabi alay taru lima di hanguban ni roha jala di sima dapat titahanguluan na saliling nililing na ido beno asa hapor siya di son iso nakingani dido dema di ayat 10 itu sepelalu aidang na disuruh dewata anak na itu portivion asa humon na nanaing paluahon portivion do tahi ubana disuruh dang si humon na porsia di ibana ala yang kunasa porsia nunga hona uhum ala so porsia ibana di koor ni anak na sasada ni dewata
Alanima dia makadonga saha porsiaon. Di igildo siak kita. Di bagasan ngulut taon. Atong marhite turpu sadario nang didok ma tuhita. Asa taida ma tada pemangulut tatu Yesus mangida silang ni debata. Lapatanna molo taida disi asatung masay uli jala masay takas do dang tolak molo say hola gugu do pikira do pangatusin ni colman lao mga tusi sa luhune alay holan marhite-hite Yesus Kristus dong dang adong bedalan na asing ido benedok di Yohanes 10 pati dang adong nasahat tuamay Yeso marhite siyan ang dang adong bedalan na asing dang akasyan horong do akajol mana di portivion torok do memang di portivion lau patadaw kita dalakang ulo sitongan alay dang adong nawui saat patadahon jala mabuo kita tuhang uluan do tuha sitongan na tutu holan marhite Yesus Kristus do bui ido tatakas harajon ni diwata do hanguluan na sitong ngulu na manotto molo petaboto mana-manai si Elia do si henok tubano kicang alain dang adong otoritas na pabuahon do kunci laho masuk tu harajaw ni dewata soholan imanak Yesus Kristus Jesus do natida nakengani na nidok na di bagasan trupu tahun daholan idok dia sepultui dang adong namana tubano gicang iya sonong saat tua tubano gicang ima anak ni colmeng na di bano gicang hian jadi songon ima nang pacalo otta na pinatolhas ni turupuk jami tahun tu hita asa porsia hita disi bahwa Yesus Kristus na patuduhon dirina dipabuat hita anak ni debata ido kunci masuk macalo harajaw ni debata amin mau lihat madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabedi amin.